Salembaran Jati. Itulah desa yang terletak di sebelah utara Tangerang, tepatnya di Kecamatan Kosambi. Desa ini memiliki dua kampung bernama Salembaran Jati dan Rawalumpang. Di sana terdapat kurang lebih 1.461 unit rumah untuk menampung 6.700 penduduk. Dahulunya, desa dengan luas wilayah 384 hektar ini indah dan sejuk, dengan hamparan sawah dan rawa. Embun pagi yang menetes dari dahan padi dan rerumputan banyak dijumpai. Angin segar dapat dinikmati setiap saat. Sayang, sungguh sayang, kini desa Jawara tengah dilanda hujan debu tanah merah. Pasalnya, beberapa bagian wilayahnya sedang mengalami reklamasi oleh salah satu perusahaan besar yang nantinya akan dijadikan pantai indah kapuk. Akibatnya, keindahan dan kesejukan desa mulai menghilang. Hamparan sawah berubah menjadi hamparan tanah merah. Udara bersih dan segar berubah menjadi udara berdebu yang menyesakkan. Teras rumah, jemuran pakaian senantiasa dinodai debu tanah merah. Untuk mengetahui lebih jauh, yuk gali informasinya. Ya, kondisi desa ini sebelum terjadinya pembukaan dulu sawah dan empang, lahan empang, lahan sawah, lahan pertanian. Memang sudah puluhan tahun untuk lahan sawahnya itu sudah tidak produktif. Tapi kalau empangnya, pertanian ikan dan udang itu masih produktif. Tapi kalau untuk sawahnya sudah puluhan tahun, sejak tahun 1994 pengurukan di Desa Salembaran Jati ini yang dilaksanakan oleh pengembang Agung Sedayu Group dimulai sejak tahun 2017 awal Januari pada waktu itu sampai sekarang sudah sekitar 1 tahun 8 bulan. Produk yang dikembangkan oleh pengembang sejumlah kurang lebih 220 hektar. Dampak positif dari pengurukan ini, dengan dibangunnya daerah ini menjadi kawasan perumahan, dampak positifnya pasti banyak. Ya, pasti di situ membutuhkan tenaga kerja dan lain sebagainya. Itu pasti orang sekitar akan ikut bekerja di situ. Nah, itu dari dampak positifnya. Terus juga ada lagi lahan yang memang sudah tidak bermanfaat seperti sawah yang sudah puluhan tahun tidak bermanfaat, dengan dibangunnya areal permukiman seperti ini itu akan jadi lebih bermanfaat lagi. Dari sisi negatifnya itu banyak juga. Yang pertama, dari mulai proses pengurukannya aja kita udah mengalami gitu kerugian. Karena apa? Karena kita saksikan sama-sama tanah diuruk, lapang diuruk. Ketika angin datang, debu luar biasa gitu, banyak menimpa ke masyarakat, macam hujan abu itu terjadi. Nah, terus yang kedua, dengan lahan yang diuruk itu adalah tempat bersemayamnya nyamuk. Nah, sementara setelah itu diuruk lahan ratusan hektar, dia mau bertempat di mana? Akhirnya banyak merambah ke kampung, banyak ke masyarakat juga. Nah, itu contoh-contoh kerugian misalnya yang kita dapatkan dari hasil pengurukan ini. Jadi ada positifnya, ada negatifnya juga. Yang paling saya harapkan adalah dapat meningkatkan perekonomian di desa ini.
Ya, satu contoh, masyarakat banyak yang diterima bekerja di dalam sana karena di situ pasti banyak membutuhkan tenaga kerja, dan terus juga dapat menghasilkan PAD yang luar biasa gitu bagi Kabupaten Tangerang pada khususnya, karena otomatis nilai jual objek pajak tanah itu pasti meningkat secara drastis. Yang awalnya lahan tandus tapi sekarang berubah menjadi kota baru, pasti nilai jualnya itu akan lebih tinggi yang akan berimbas kepada peningkatan PAD, pendapatan asli daerah Kabupaten Tangerang. Kalau positifnya ya mungkin ada pemburukan seperti ini, tapi kita akan menjadi sebuah kota positif. Dan ada efeknya mungkin ekonominya juga bertambah. Nah negatifnya ya inilah, banyak tanah merah ngebul, masyarakat juga pada pengumpulan. Efeknya akan penyakit, demam, pilek, jadi banyak penyakit. Dampak positif dari pengurukan saat ini belum terasa karena memang itu areal atau rencananya kan akan PIK 2. PIK 2 itu terdiri dari perumahan, pergudangan, apartemen, dan wisata laut. Dampak positifnya belum ketahuan karena saat ini baru hanya pengurukan. Jadi ada masyarakat yang bekerja kasarnya lah, itu pun tidak banyak. Mungkin nanti kalau sudah berdiri PIK 2, banyak perhotelan, perkantoran, banyak menyerap tenaga kerja, mungkin baru ada dampak yang positif. Dampak negatif diantaranya saat ini ya pengurukan itu kebetulan di musim panas, ya debunya, terus nanti ketika banjir pasti kita merasakan dampak banjirnya, itu aja. Mungkin selanjutnya nanti dampak-dampak selanjutnya ya belum ketahuan karena proses pembangunan PIK 2 ini belum final, baru tahap 20% mungkin berjalan. Enaknya mah anak-anak pada bisa bersih gitu, tambah penghasilan sedikit-sedikit, anak-anak sedikit-sedikit jadi ya itu enaknya begitu. Ya pengennya mah kan kalau ada pekerjaan di sini, pengennya mah pada dapat pekerjaan di sini ya, dan nggak nyambung. Makanya saya mah nggak minta apa-apa ya, asal perbaikan aja. Pada akhirnya, perubahan untuk maju perlu diupayakan. Setiap resiko yang akan dihadapi harus senantiasa disikapi dengan bijak. Bersabar untuk maju karena kelak akan indah pada waktunya.